Nah, sambung aja kita. Bismillahirrahmanirrahim. Sambungannya yaitu masalah tentang bersiwak. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Jadi bersiwak itu wa inda iradati qiraatil Quran, ketika hendak membaca Quran. Jadi sebelum baca Quran bersiwak. Wal hadis, kemudian hadis. Wal dzikri, kemudian berzikir. Nah, dimaksud berzikir di sini wal ilmi syar'i, termasuk ilmu syariat, wa alatihi, dan ilmu alat-alatnya. Artinya nahu, sorof, mantik, balaghah, nah hubungannya dengan ilmu syariat. Karena ilmu syariat ini sumbernya berbahasa Arab. Sumbernya sama sekali itu adalah Al-Quran. Nah, makanya wal dzikri, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Apabila kalian melewati satu taman daripada taman-taman surga, farta'u, maka mampir. Kemudian ditanya sahabat, apa ya Rasulullah taman surga? Yaitu majalisul dzikri. Majalisul dzikri. Coba kamera di sini nah. Tulisannya apa? Hah? Apa? Al khairat. Majelis apa? Majelis zikir wa ta'lim. Nah, majlisul zikri, majlisul zikri wa ta'lim al khairat. Jadi majlisul zikri, majelis zikir. Nang dimaksud majelis zikir lah, dimaksud majelis zikir tadi wal ilmi syar'i wa alatihi, ilmu-ilmu syariat, wa alatihi, dan ilmu-ilmu alatnya. Nah, kemudian wal afdalu kaunuhu qabla al-isti'adzah. Jadi membaca itu, sudah kita lah. Wal afdalu, kayak dulu lah. Wal afdalu kaunuhu qabla al-isti'adzah. Nang afdal itu bersiwak itu keadaannya qabla al-isti'adzah, sebelum membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kemudian bersiwak lagi wa inda isfiraril asnan, ketika giginya mulai kuning. Au ai nang dimaksud ai tafsiriyah, dimaksud isfiraril asnan ai taghayyuruha, perubahan pada gigi tadi nang dimaksudnya itu adalah perubahan warna kah atau serat kah, wa illam yataghayyar famuhu, sekalipun tidak berubah famuhu, mulutnya. Maksud mulutnya itu baunya. Jadi walaupun kada bau tetap besiwak, jangan handak bebau. Kada mahadang bebau maksudnya. Lawan kada mahadang isfiraril asnan, jangan mahadang gigi kuning. Nah, jadi kita munnya mahadang gigi kuning hanyar basiwak, iya nang saminggu masa basisiwakan lah. Nah, kemudian wa inda dukhulil baiti, dan ketika dukhulil baiti, masuk rumah, ai al manzili, manzil. Nah, itu ai tafsiriyah. Kemudian kalaunya dalam kitab sini, ini Busyral Karim, nang mengarangnya itu adalah Sa'id bin Muhammad Ad-Daw'ani, urang Hadramaut. Jadi ujar arwah Guru Sekumpul waktu belajar ini nah Hawasyil Madaniyah, sama aja itu syarah anu juga, syarah Muqaddimah Al-Hadramiyah. Jadi nang mengarangnya ini, nah ini kita waktu belajar di Sekumpul kitab Al-Hawasyil Madaniyah. Ini syarah Hasyiah Muqaddimah Al-Hadramiyah nang dikarang Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Jadi Al-Hawasyil Madaniyah ini nang mengarangnya paguruan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nang mengarangnya paguruan Datu Kalampayan. Nah, di zaman Syekh Sulaiman Al-Qurdi inilah Datu Kalampayan batamuan waktu di Madinah, waktu belajar dengan Syekh Samman Al-Madani. Padahal Datu Kalampayan ini handak tulak ke Mesir. Umur 65 sudah. Ya tuh, handak mengaji aja lagi. Umur 65. Allahumma amdidni bimadadih. Nah, jadi Datu Kalampayan tadi Ujar Syekh Saman, kada usah jar. Mun ikam handak ka Mesir jua, perasaku pang jar Syekh Saman, cukup aja sudah ilmu ikam ini, cukup. Mun handak jua, batahan ja dulu, batahan ja dulu, ujar Syekh Saman. Nah, itulah adab Datu Kalampayan, apapun, apapun, urusan apapun, lapor lawan paguruan. Ada keinginan handak ke Mesir, lapor dulu lawan guru. Apa jar guru? Nah, itulah, apa? Al-adabu, bermula adab itu fauqal ilmi, di atas dari ilmu. Al-adabu, bermula adab itu fauqal ilmi, di atas ilmu. Jadi ilmu ini akan hancur kalaunya tidak mempunyai adab. Kemudian Datu Kalampayan, ujar Syekh Saman, batahan dahulu, kaina mufti Mesir. Ini sudah ada rencananya handak, apa, majmu' perkumpulan-perkumpulan al-ulama, para ulama-ulama, ulama Hijaz. Nah, di situlah Datu Kalampayan menunggu-nunggu kedatangan paguruan sidin nang bangaran Syekh Sulaiman Al-Kurdi, yaitu nang mangarang kitab Al-Hawasyil Madaniyah. Ringkas cerita, datanglah Syekh Sulaiman Al-Kurdi, kunjungan-kunjungan di Mekah, Haramain, kemudian tiba saatnya di Madinah. Nah, ketika di Madinah, Datu Kalampayan duduknya paling buncu, paling buncu. Nah, jadi kita paling buncu tuh, buncu tuh bahasa Banjar paling ujung, ujung. Nyawa sapu tangan babuncu ampat. Maulah di tangah Datu Kalampayan kan, mau di buncu. Di buncu-buncu aja sidin. Ada suatu masalah. Ada suatu masalah. Lalu masalah di situ kadada nang kawa menjawabnya. Bahkan Syekh Sulaiman Al-Kurdi pun melempar ke para hadirin, termasuk nang hadir di situ Syekh Salman. Awal mendangar kisah di sini, kisah nang ini nih, awal pertama kali waktu kelas 2 awaliyah Darussalam. Oh, kada kelas 2, kada kelas 3, kelas 3 awaliyah atau ibtidaiyah, kelas 3 awaliyah Darussalam. Itu nang mangisah itu Guru Idrus, anak Guru Idrus ngaran sidin. Lain Habib, lain Guru Idrus, anak Guru Ali Pakauman. Nah, masih ingat ya lagi. Nah, ini mengisahkan awal. Habis itu, bah kelas 3 awaliyah, arwah Guru Sokbul pun ada jua mengisahkan. Nah, di situ Syekh Saman pun hadir jua. Datu Kalampayan tadi duduknya mana? Di buncu-buncu aja. Kadada nang kawa menjawabnya. Ada suatu masalah tadi. Masalahnya apa kata? Intinya ada suatu masalah. Karena kadada nang kawa menjawabnya, lalu terdiamlah semua jamaah di kala itu. Ulama-ulama ganal hadir kada nang menjawabnya, tadiam barataan. Datu Kalampayan paling buncu. Paling buncu, paling ujung. Akhirnya Datu Kalampayan sidin maambil kertas, ditulis jawaban, dilipat, lalu menggawil kawan di muka, jurungakan, jurungakan sampai di tangan Syekh Sulaiman Al-Kurdi. Habis itu kagetlah Syekh Sulaiman Al-Kurdi. Dan tidak ada ujar kita TTD, tertanda Syekh Muhammad Asad Banjari, kadada. Lalu bingung sidin, takjub melihat jawaban nang ada di kertas tadi. Lalu ujar Syekh Sulaiman Al-Kurdi handak tahu, "Man yaktub?" Siapa nang manulis ni, siapa? Aku handak tahu nang mana urangnya. Jaka kada dikaituakan Syekh Sulaiman Al-Kurdi, Datu Kalampayan khumul. Khumul, khumul itu indah. Nah, indah batampai. Jar arwah Guru Juhdi, haruan mun batampai tumbak urang. Jadi sampai nang umur tuha pang lah. Mana alim pulang. Jadi ambisi handak syuhrah, hubbus syuhrah, supaya dikenal, itu kadada lagi dah, teredam bujur dah Datu Kalampayan umur 65. Dasar kada handak batulis ngaran sidin. Cuman lantaran Syekh Sulaiman Al-Kurdi handak tahu nang mana urangnya. Akhirnya dicari tahulah. Cangang, cangang, cangang. Nang saikung, ikam kalu tadi manggawil maanu, ikam kah? Lain, belakang. Ikam kah? Lain. Sampai nang menulis surat tadi, ternyata urangnya paling belakang. Model kaya Basidik jua nih, model Datu Kalampayan jua. Oh, ada lagi paling belakang, siapa tuh paling belakang tuh? Guru Darussalam kah? RT. Oh, Pak RT. Nah, modelnya. Ujar Syekh Sulaiman Al-Kurdi, tolong agar maju ke depan. Tagaddam ya Syekh. Karena Syekh Sulaiman Al-Kurdi nang manyuruh, Syekh Saman pun manyuruh jua. Tahu sudah Syekh Saman. Kealiman Syekh Muhammad Arsyad ni tahu sudah sidin. Makanya disuruh sidin batahan. Baapa ka Mesir ni, mufti Mesir ni handak datang ka sini, kaina ikam malihat kena. Nah, ringkas cerita, ujar Syekh Saman lawan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, menurut sepengetahuanku, bubuhan ikam nang baampat nih, inya baampat serangkai. Syekh Abdul Somad Al-Palembani, Syekh Abdul Wahab Bugis, Syekh Misri Betawi, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, baik bubuhan ikam bulikan ja gin ka banua masing-masing. Ajarakan ja sudah ilmu nang sudah ada, ujar Syekh Saman lawan nang baampat sarangkai tadi. Nah, ini bulikan tu ditahan Datu Kalampayan, ditahan Datu Kalampayan kada jadi menuntut ilmu ke Mesir. Nah, di sini al-adabu fauqal ilmi. Nah, inilah nang di Mesir tadi, nang di Mesir tadi. Nah, Syekh Sulaiman Al-Kurdi. Jadi sempat fatwa-fatwa Syekh Sulaiman Al-Kurdi waktu di Madinah itu dicatati Datu Kalampayan. Jadi Muqaddimah Hadramiyah nang kita baca ini sama syarah daripada fikih Muqaddimah Hadramiyah. Nah, Said Muhammad Ad-Daw'ani Hadrami, Hadramaut. Jadi masalah ini ada masalah nih lah, ada masalah. Masalah inda dukhulil bait, ketika masuk rumah. Apakah di situ ketika memasuki kawasan Baitullah atau al-bait di situ memasuki Baitullah basiwak? Nah, lalu tafsirnya ujar Sa'id bin Muhammad Ad-Daw'ani, nang dimaksud al-bait oleh Abdullah bin Abdurrahman Bafadhal itu adalah ai al-manzili, rumah nang didiami. Jadi mun maanggap al-bait di situ Baitullah, bujur aja Baitullah. Tapi bukan berarti basunnah basiwak ini ketika memasuki Baitullah aja. Ujarnya nang pengarang apa, Busyral Karim, ketika memasuki rumah masing-masing. Handak masuk rumah itu, jangan masuk rumah dulu kecuali basiwak. Nah. Nah, itu sunnah. Kena caranya. Nah, lah, ai al-manzili walau ghairu baitin, sekalipun pulang nih, ujar Sa'id bin Muhammad Ad-Daw'ani, walau sekalipun ghairu baitin, lain rumah inya, bukan rumah kita ja. Pulang nih tambahannya lagi asal dukhul, inda dukhulil baiti. Karena itu baitun baalif lam, alif lam itu lil ma'rifah, itu maka menunjukkan Baitullah aja. Lalu dikomentari oleh, tafsirakan, bukan komentari, lain, salah. Ditafsirakan oleh Sa'id bin Muhammad Ad-Dawani, itu adalah rumah nang didiami, walau ghairu baitin. Misalnya pang masuk ke rumah kawan, nah tetap sunnah basiwak. Kawakah menyatakan? Nah, kemudian pulang, walau li ghairi, sekalipun selain rumahnya. Nah, dijelasakan sidin pulang, dianyaki sidin, walau li ghairihi. Qala syarih, berkata syarih, wa yasihhu an yurada bihil Ka'bah. Sah haja bahwasanya mun handak nang dimaksud bihi al-bait itu nalah al-Ka'bah. Sah haja, ini ujar pensyarahnya tadi. Mun urang nilah maartiakan, itu kan ada alif lam kalu jar. Berarti nang dimaksud oleh Abdullah bin Abdurrahman Bafadl itu bait Ka'bah. Karena ada alif lam. Oh, ini urangnya kananahuan banar. Ilmu nahu kananahuan banar. Nya ada kapipikihan, ada kananahuan, ada jua. Nah, ini nang urang kananahuan nih, ujar sidin, an yurada bihi al-Ka'bah. Lakin, nah, tetapi, lakin ta'aqqabahu al-Kurdi bi annahum atbaqu ala annahu al-manzil. Aja sudah, jar sidin. Mun urang nih karas di situ jua, itu nang sunnah itu khusus masuk Ka'bah aja. Nah, tetapi jar sidin, ta'aqqabahu, ini sudah diteliti, sudah dianalisa. Apakah ini khusus Ka'bah aja nang sunnah? Berarti masuk rumah kawan, rumah kita, itu kada disunnahakan. Nah, ini sudah diteliti hu akan dia al-Kurdi oleh Syekh Sulaiman Al-Kurdi. Nah, iya nang paguruan Datu Kalampayan. Bi annahum, karena bahwasanya mereka atbaqu ala annahu al-manzil. Itu sudah diteliti. Nang dimaksud Ka'bah al-Bait di situ pun itu ternyata diteliti masalah hadis-hadisnya. Oh, ternyata kada inggan Ka'bah aja. Jadi jangan ragu-ragu lagi kesunnahannya itu ketika masuk ke rumah kita. Nah, itu jar Sa'id bin Muhammad Ad-Dawani. Jadi hal-hal nang kaya itu jua lah ulama itu detail, sudah diteliti pakarnya. Mun kita ini tak istilah makan, nah tinggal manyuap sudah dihidangkan. Tinggal manyuap ja lagi, tinggal manggawi ja lagi. Mau kan manggawi siwak. Nah, wa yadullu alaihi al-hadis. Karena banyak hadis nih nang masalah tentang al-manzil tadi. Kada Ka'bah aja, rumah kita nang didiami atau rumah kawan. Wa indal qiyami minan naumi. Nah, kemudian kesunahan bersiwak lagi ketika bangun dari tidur. Li'annahu, karena bahwasanya waktu bangun guring tadi, bangun tidur, yughayyirul fam, jelas itu pasti berubah mulut tadi. Ya, bau, rasa, rasa napa? Bangun guring. Rasa napa? Rasa liur basi. Wa inda iradati naum, nah handak guring, handak guring basiwak pulang. Makanya bila bawadah ini nyaman dibawa, nyaman bawa sunnah Rasulullah. Inda iradati naum. Nah, itu fungsinya sebelum tidur menggunakan siwak liyukhaffifa at-taghayyur an-nasyi'u anhu. Itu supaya waktu bangun guring kada tapi bebau, atau jar kita supaya jangan baliuran guring, nah, besiwak. Wa yata'akkadu aidan, nah, itu sangat yata'akkadu, ditekankan. Aidan, pula, likulli halin taghayyuru fihil fam. Tiap-tiap bilanya ada merasa taghayyur, berubah mulut, besiwak ja. Nah, itu sesuai hadis Rasulullah. Bukan seperti pengajian yang telah lalu, jar kita, napa ngarannya? Nang berlebihan lah. Bukan termasuk ifrat min ghairi ifratin, tidak termasuk nang berlebihan. Berlebihan tadi ujar kita semalam, masa handak bagaru burit besiwak, itu berlebihan, kadada hadisnya. Artinya nah, nang masalah setiap taghayyur fihil fam likulli halin, tiap-tiap hal nang yataghayyaru, berubah mulutnya tadi, nah itu kada termasuk min ghairi ifrat, berlebihan. Rihan, nang berubah ini maksudnya rihan, rih bau, launan, warna, au ta'man, atau rasa. Nah, iya, cepat-cepat ja basiwak. Wa inda kulli tawafin, dan tiap-tiap handak tawaf. Wa khutbah, tiap-tiap handak khutbah Jumat atau khutbah Idul Fitri atau khutbah hari raya, apa, Idul Adha. Nah, wa akalin, dan setiap, nah, handak, wa aklin, makan. Jadi sebelum makan basiwak, sebelum makan, handak makan, jarang tagawi kita lah. Nah, ini nih, mudah-mudahan kita kawa menggawi, menghidupakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jar dapatnya sikat gigi pang jar. Ya Allah, lakukan pada lagi siwak. Nah, ya belajar basiwak pulang. Wa aklin. Kemudian wa ba'dal witir, sesudah witir, jarang jua kita gawi lah. Sesudah witir, kebiasaan sebelum witir. Nah, wa fis sahar, waktu sahur. Nah, di parak bulan puasa nih. Nah, bulan puasa parak sahur kena, pikir nah. Basiwak. Wa fis sahar. Ada shaim, dan bagi nang puasa, qabla zawal, sebelum tergelincir matahari. Sebelum tergelincir matahari. Mun sudah tergelincir matahari pang, kasunahan siwak kadada lagi. Paham kah? Nah, gitu. Ini nang mainyukakan paguruan jua. Nang mamulikakan pulang mama wali guru jua. Tenang ja. Haji rantaunya kah apa nang datang. Lalu inyuk barataan. Lagi sekali, bagi nang puasa, qabla zawal, itu sebelum tergelincir matahari. Sidik nang menyukakan tadi ba'da jar, bingung ai kita. Ba'da zawal jar. Qabla zawal, sebelum tergelincir matahari. Nah, itu masih disunahakan untuk basiwak. Munnya ba'da zawal, sesudah tergelincir matahari, nah, itu kada boleh lagi sudah. Kada boleh lagi. Dikarasi Opik jua. Kada begaduh ujar Opik. Maka asar lah pulang. Mandi jam 5, habis asar. Kada siwak lagi nang main Opik. Bodol nah sikat gigi. Jujur aja lah, Pak Ustaz, batal kah kada kah? Kada, Pik ai. Makruh. Jangankan baodol, nang siwak aja makruh. Nang belum makruh itu qabla zawal. Nah, itu masih wali shaimi qabla zawal. Bagi nang puasa lah qabla zawal, sebelum tergelincir matahari, ayo jangan basiwak. Nah, itu. Wa indal ihtidar, nah, ini matlubul aham. Tulisan inilah artinya penting diingatakan banar. Apa itu al-ihtidar? Sakaratul maut. Waktu sakaratul maut, mudah-mudahan kita kawa menggawi siwak di waktu menghadapi sakaratul maut. Mun kada kawa jua, mun kada kawa jua, mudah-mudahan salah satu anak kita atau keluarga kita atau kawan kita nang paham Nah, maanuakan siwak di muntung kita. Nah, disiwaki, urang nang sanggup disiwaki. Rasulullah di akhir umur, sidin, nah, basiwak tarus Rasulullah. Apalagi ketika menghadapi sakaratul maut, di situ Rasulullah basiwak. Karena Rasulullah bersabda, salah satu untuk memudahkan sakaratul maut itu adalah siwak. Jadi, mun pina ngalih-ngalih, mati tu jua nah, kawan kah, kena jiran kah, keluarga kah, ada nang pina ngalih matinya, insya Allah siwaki ja. Kajilakan siwak muntungnya. Mun perlu, kada mampan jua nang cara sunnah nang kaya ini nah lah. Sunnahnya kaya ini kan deh. Nah, kaya ini nah. Kada mampan jua, kaya bakacak ja dah. Kacak ja, nya ada jinnya, ada tu ada jinnya nang manahani. Jadi nang kita hantamakan ka siwak ini bukan mahantam ka gigi nang sakaratul maut, kada. Aku mahantam jin nang di sini nah tu. Gisang aja lagi. Hanya katahuan aja lah, katahuan aja. Nang urang dasar belum idza jaa ajaluhum. Mun sudah datang, munnya balum, idza qabla ajalihim. Mun balum. Yang tahu aja nang urang nang ada gaduhan. Nang ada gaduhan, nang urang bagampiran. Itu dasar lambat matinya. Kawannya tadi, gaduhannya tadi nang manahani, manahani. Padahal ada jua tuh, wallahu a'lam bishawab. Lah, bahasanya wallahu a'lam bishawab. Boleh jadi urangnya sudah mati, jinnya nang manggarakakan, nah, matanya dibukanya. Urangnya sudah mati, kaluar jua. Inya urusan mati ini kan kalau bahasa Allah Ta'ala, la ya'lamul ghaiba illallah. Secara keseluruhan, kadada nang tahu urusan ghaib. Urusan ghaib nang itu, nang tahu tu hanya Allah. Masalah mati ja, apa ja? Wa yas'alunaka apa? Yas'alunaka 'anir ruh kah? Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir, intinya ujar Allah Ta'ala, qul, sampaiakan aja wahai kekasihku Muhammad, padahkan aja. Qulir ruh, bahwasanya ruh itu min amri rabbi, itu urusanku aja, jar Allah Ta'ala. Urusanku, selesai jawabannya. Rasulullah ditakuni hakikat roh, ditakuni roh ini apa sebenarnya, kayapa kejadiannya, kayapa ceritanya. Nah, jar Allah Ta'ala, qul, sampaiakan aja. Qulir ruh, ar-ruh itu min amri rabbi, itu urusanku. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ilmu nang kujurung ada ini berataannya, ka malaikatnya kah, ka Jibrilnya kah, apalagi nang manusia-manusia nang ada ini, Allah Ta'ala. Nang kujurung ilmu nang kawadah bubuhan nang ada ini, minal ilmi, daripada ilmu itu, qalil, sedikit, jar Allah Ta'ala. Nah, itu saking luasnya ilmu Allah Ta'ala. Saking kita ini kan kalau memikirkan ilmu Allah Ta'ala gila. Handak mamikirakan ilmu Allah Ta'ala, gila kita. Bumi bulat tuh lah. Bumi kalau yang segi lima bulat. Laut ada kada laut? Coba ikam munnya pikirakan ini nah, ini bulat nah. Terbalik kada? Terbalik, apa kada gilaan? Handak meneliti ilmu Allah Ta'ala. Jadi tapi dipikirakan. Lah, mun handak tafakkaru fi khalqillah. Pikirakan itu inggan sini ja batasnya. Apa nang diulah Allah? Ya Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Jangan diterjemahkan bahasa Banjar. Mun diterjemahkan bahasa Banjar, Allahu Akbar, Allah Maha kotor banar. Maksud akbar, kebesaran Allah Ta'ala itu, ya Allah. Nah, itu pang ngarannya gin Allah Ta'ala. Basyukur kita bisi Tuhan nang kaya itu. Cuma nang bisi nang urang nang lain nih kan batuhan Allah Ta'ala, ada nang batuhan matahari. Inggan matahari ja fungsinya, inya batuhan matahari, inggan mangaringakan tapasan inya ja. Ada kita matahari ini makhluk Allah, ciptaan Allah. Nang diulah Allah untuk kita, kebaikan Allah matahari itu. Ada nang batuhan matahari, ada nang batuhan apa lagi? Batuhan matahari, batuhan sapi. Bujur jua. Pengalaman kah? Nah, kita alhamdulillah ya Allah, bagusnya Allah Ta'ala lawan kita. Nang diulah ini Allah untuk ikam. Cuman, nah itu pang. Ayu ai Allah Ta'ala supaya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tafsirnya, ujarnya apa? Tafsir anu, Jalaluddin, ada As-Suyuti, ada Al-Mahalli, tinggal juz berapa itu? "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jalaluddin mana? Hah? Al-Mahalli. Ada As-Suyuti melanjutakan aja. Melanjutakan inggan juz 15. Eh, kada, babalik, babalik. Ada Al-Mahalli dari juz 15. Dari juz 15 babalik, kalau semalam ngarangnya antik jua lah. Sama ngaran babalik dari juz 15 sampai hatam. Mambuliki Fatihah Al-Mahalli nih, Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, imbahnya Al-Fatihah meninggal sidin. Meninggal orangnya. Nah lah, Syekh Jalaluddin Al-Mahalli dari juz 15. Subhanalladzi asra. Di situ sidin menafsirakan Al-Quran tadi sampai An-Nas. Babulik ka Al-Fatihah, tuntung waladdallin. Amin. Pengarang tafsir tadi meninggal. Berapa tahun kemudian, padahal waktu itu Jalaluddin As-Suyuti sempat berguru lawan Jalaluddin Al-Mahalli. Cuman umur 7 tahun. Opik nih 7 tahun, Opik umur. Eh, apa? Tuh nah, tuh nah, tuh nah. Nah, 7 tahun masih. Nah, sampatnya umpat mengaji lawan Al-Mahalli. Cuman ngaran paguruan meninggal. Lalu si Rapa tadi atau Jalaluddin As-Suyuti sempat mengembara rihlah menuntut ilmu ke Mesir, kemudian Hijaz, ke mana-mana lagi keliling-keliling, ganal. Kada memikirakan lagi tafsir Jalalain ini, kada memikirakan lagi tafsir Jalalain, kada memikirakan. Kada memikirakan tadi, dah ya. Sidin fokus menuntut ilmu. Sidin fokusnya maajar. Habis itu mengarang kitab sidin jua. Lalu sidin dimimpii si Jalaluddin Al-Mahalli dan maakui murid, eh, muridku. Han, padahal duduk satumat inya mengaji lawan Jalaluddin Al-Mahalli. Ujar Jalaluddin Al-Mahalli, eh, muridku, Jalaluddin As-Suyuti, ikam lanjutakan kitab tafsir nang aku karang. Kadada ngarannya, kadada, ikam lanjutakan tafsir nang aku karang. Imbahnya dimimpii paguruan nang kaitu, tabangun Jalaluddin As-Suyuti. Imbahnya tabangun Jalaluddin As-Suyuti, lalu mancarii. Mancarii napa jar kita bahasanya? Nih, arsip paguruan dapat. Nah, sidin manyusunnya dari Al-Mahalli, dari juz 15 sampai An-Nas. Babulik Al-Fatihah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu Jalaluddin As-Suyuti manyambungi pulang Al-Baqarah karena sudah Al-Fatihah si Al-Mahalli sudah ada, tinggal alif lam mim ja. Allahu a'lam bimuradihi. Hanya Allah nang tahu napa maksud alif lam mim. Nah, sudah. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, tafsirnya apa? Al ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. La raiba fih. La raiba fih. Raib itu hilang. La raiba fih, tidak hilang. Fihi, di dalam. Di dalamnya tadi. Kada hilang, lalu bingung ini napa tafsirnya hilang. Ditafsirakan Jalaluddin As-Suyuti. Tafsirnya ai. Nah, makanya ai itu ai tafsiriyah. Ai tafsiriyah ngarannya. La syakka fihi, ujar Jalaluddin As-Suyuti, la syakka fihi, jangan ada ragu-ragu di dalam Al-Quran. Mun tegas sidin Sayuti ini lah. La syakka fih, jangan ragu-ragu apa nang ada di dalam Al-Quran. Nah, itu maksud tafsir la raiba fih. Sampai ke mana? Juz terakhir 14. Wes rampung. Tuntung ai sempurna tafsir tadi. Karena Jalaluddin Al-Mahalli sudah anu, menafsirkan Al-Fatihah menurut Al-Mahalli, tafsir Al-Mahalli di pamulaan. Lalu uniknya kitab tafsir nang dua Jalaluddin ini nah mengarang. Satu Al-Mahalli, satu As-Suyuti. Lalu paling akhir, paling akhir itu tafsir Jalaluddin As-Suyuti. Jadi tafsir Al-Fatihahnya ada dua. Pamulaan itu si Al-Mahalli, lawan terakhir itu si As-Suyuti. Karena gabungan dua Jalaluddin, dinamailah kitab tafsir Jalalain, isim tasniyah. Alamat isim tasniyahnya apa sedikit? Ya dan nun apabila nasab atau khafad. Apabila rofa, alif dan nun. Munnya rofa, kaya apa namanya? Dua jalan. Hah? Lu bejalanan aja. Malu-malu sidik nih. Mun urang tafsir Jalalain, urang nang kada tahu ilmu alat, tafsirnya jalan lain. Inilah jalan lain, dhallun mudhillun. Banyak nang sesat dan menyesatkan. Jadi itu ja akhir zaman ini, bahati-hati ja. Bahati-hati, apalagi sumber ilmu agama. Jangan asal kopas. Jangan asal comot, bahasa wahini tuh. Jangan asal apa guruku, itu aja sudah. Akhir zaman ini guruku kaya apa? Dah, kita bisi paguruan, kita baisi paguruan. Lihati guru kita, bukan malihati apa di internet. Nah, ini yang penting lah, penting dari kita kan bujur-bujur, indal ihtidar, ketika urang nang menghadapi sakaratul maut, pina ubah jar, bahasanya pina ubah, kelihatan aja mata pina karuh. Ya Allah, ada perubahan. Insya Allah siwaki ja. Nawaitu. Ini nang manyiwaki lah. Lah, urang nang salat tadi dah. Nah, munnya masih kawa bagarak, masih kawa basiwak. Ini nang kada kawa basiwak sama sakali. Nawaitu lil ittiba. Manyiwaki kuitan kah? Ingatakan lah. Manyiwaki dangsanak kah sakaratul maut. Siwaknya. Berkat maumpati gawian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah supan malaikat napa? Malaikat siapa? Penyambut nyawa. Nah, supan. Dimapa kada supan? Kada supan kah? Inya nih, supaya niatan kita nih manyiwaki agar dimudahkan sakaratul maut. Agar dimudahkan, arti mudah tadi nyaman kalu tuh, nyaman kalu jalannya, kada ngalih. Ini ngalih banar. Di 3 jam sakaratul maut. Bakumpulan kaluarga, imbah sudah takumpul dikira mati, soalnya hidup pulang. Maka gagah pulang. Nah, itu nang urang bagampiran tuh gagah pulang. Urang bagampiran tuh lain kada kawan aja. Inya mainnya main malam. Siang pina uyuh aja, malamnya aruh kawa ka Murjani bukahnya. Paribahasa tuh jaka nang gampirannya itu nang handak ka Murjani, dasar Murjani di jalanan. Siang kaina uyuh awak. Nah, itu lain lagi ya, benar. Itu kajalakan kayu siwaknya tumbuk. Suruh makan kayu siwak. Cobai kena lah, mana urang kaya itu tuh. Blender kayu siwak. Nah, tamakan tuh. Membuangi hantu nang di awaknya itu nah. Wallahu a'lam bissawab. Adakah pertanyaan? Ibu-ibu pang, pertanyaan adakah? Bu. Gaguringan soalnya. Hah? Pun? Cara bersiwak. Cara bersiwak. Sabar, sabar. Kalau melihat. Kena ada videonya, kena. Cara bersiwak. Kita tampung dulu. Nah, ini videonya adalah, nah, kada melihat. Cara bersiwak tiga jari. Cara bersiwak. Nah, tiga jari, lalu kelingking sama jempol mengapit. Bahasa Banjarnya mengapit. Ini bahasa Indonesianya apa? Sama kan? Jepit. Ya, ini menjepit nah. Menjepit. Gih, menjepit leh kau ya. Nah, itu Ustadz siapa tuh? Ustadz Yanur. Gih, menjepit leh kau ya. Emang kawa. Nah, ini nah, tiga jari. Ya, praktek dulu. Nah, ya. Kam mengikuti HP nang kayak ini. Aro bagi LCD-nya aja kam. Ini khusus siwak ini. Nah, handak menggunakan siwak, handak menggunakan siwak. Lah, kini ya. Nah. Nah, kayak ini. Kalau memegang awal kayak ini. Memegang awalnya kayak ini. Nah, ini sunnah Rasulullah. Ini ada di dalam kitab Hausul Madin ini ada juga nih cara-caranya tiga jari. Sudah itu hanyar kacak. Nah, kayak ini. Nah, ini sunnah. Ini sunnah Rasulullah. Nah, sudah kayak ini. Hah? Ini nah, nah. Nah. Ini telunjuk lawan ibu jari. Telunjuk lawan ibu jari nah memegang ini. Nah, habis itu dari atas dulu. Dari atas. Atas ambil, atas ambil bagian tengah. Gigi atas dulu. Ambil bagian tengah nang di atas. Nah. Nang sunnah itu kanan kiri. Itu sunnah. Jangan atas bawah. Itu makruh. Nah, nang sudah belajar siwak, nang sudah belajar siwak, melihat orang nang kayak ini, katahuan, Pak. Inya belajarnya inggan situ ja. Belajar besiwaknya itu, cara besiwaknya kada belajar. Inya belajar tentang hadis ja. Rak'atani bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bighairi siwak. Dua rakaat besiwak lebih baik daripada 70 rakaat orang yang besiwak. Inya tahu di siwak itu ja. Lalu asal-asalan kada belajar, kada beguru. Nah, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ini ngarannya tu makruh, makruh. Arti makruh kan berpahala. Arti makruh tu kan berpahala. Nah, ini sunnahnya gini. Kita lah kanan kiri ya. Nah, tengah dulu. Bil yumna, dengan nang sebelah kanan. Kanan. Bagian atas. Ikam kalau melihatnya nang kaya sebelah kiri. Nang nyaman tu juga paling semat dulu. Nah. Nah, ini kanan, ya Allah sudah. Nah, tengah. Kada kelihatan, Om. Tengah bagian kanan. Ada ini jihad gitu. Jihad, jihad kanan. Lah, nah, kanan, nah. Nah. Bagian atas. Nah, kanan. Sampai ujung, jangan bikin apa lah. Cucuk, cucuk aja. Ujar Pak Ustaz, ujung di sini. Jangan juga terlalu ke itu. Nah, atas, ujung, sudah ke ujung, hanya bawah. Bawah. Imbah bawah tadi sampai bagian tengah. Nah, tadi kan di atas saja. Nah, tuntung ke atasakan pulang bagian atas sebelah kiri. Nah, sampai ke ujung, hanyar bagian bawah, bagian bawah sebelah kiri. Nah, sudah ai. Memutarnya itu angka delapan. Nah, angka delapan dari atas tengah. Nah. Nah. Nah, itu, Pak. Angka delapan. Kalau percaya, maju ke sini. Yang mau kuat nih, nah. Buhan kopi. Biar kopi. Serius, serius, serius. Aku dulu ya. Ah, tapi kau begaya aja kan. Begaya. Kali kalau turun juga paksa aku. Nah, jadi cara basiwak ini urang nang kada bisa basiwak pulang, ini nang kedua. Urang kada bisa basiwak, hanyar nukar, hanyar nukar. Rasa baiyanya sudah. Rasa baiyanya pikir. Rasa inya nang ampun surga. Wah, rasa inya nang banyak pahala. Pahala. Hanyar nukar siwak, langsung dipakainya. Bingung nang di higa. Tukar gaji kah tu jar. Kalatakan. Kaya urang menggergaji. Nah, bila siwak buhannya nukar, itu dibersihi dulu. Maksud dibersihi di sini, nya ini dasar seadanya kayunya, jangan pina dikupas kaya mengupas buah mangderi, kupas habis. Mengupas tuh sedikit aja, anggap aja nih jari ini segaris, kurang lebih segitu nah. Sasap dulu, sasap sedikit aja, sasap sedikit. Atau kalau sudah sasap, seadanya, tapi dicatuk. Nah, dicatuk. Ulek-ulekan. Nah, atau lawan tukul kah, tapi bagus pang tukul lah. Kalau baplastik gitu nah, diplastiki, catuk. Lalu modelnya iya banar membentuk, nah, serat apa nih? Yang kayak kuas dicatuk tadi. Makanya kayu arak. Kayu arak nih modelnya kayak nang pas ini sikat gigi. Nah, itu, nah, lalu kada babunyi. Kalunya nang kada baitu kan bersihi, nah, nah. Dan ini ulang lah, nang kaya ini nah. Jangan 5 tahun Upik nukar siwak, kada bagagantian. Ini ja. Nah, salah. Ini kena ditatak pulang. Percuma ai basiwak. Umur Upik berapa, Pik? Berapa? 17? 16. 60 tahun Upik nang siwak lagi nang bujang gitu aja pakainya. Jadi kira-kira setengah bulan lah tatak kena. Tatak, sasap pulang baasa. Sasap pulang. Kan dalam 3 hari, 4 hari randam ke banyu panas. Nah, itu siwak tadi. Fadilatnya ya Allah macam-macam. Nang kita sebutkan di pengajian yang telah lalu. Nang penting banar, siwak ini urang nang menghadapi sakaratul maut agar dimudahkan Allah Ta'ala. Jadi dimudahkan lawan disulitakan hakun mana? Nah, jauh. Kita tuh berurusan dipersulit urang mau maunya malah. Kasian keluarga nang sakaratul maut dipersulit. Ya Allah, handak mati ha pulang dipersulit. Bulik kalu nih, innalillahi wa inna ilaihi, bulikan, rajiun, bulik kembali. Supaya urusannya mudah, jangan dipersulit, nah, jadi siwak. Adakah yang mau ditanyakan? Nah, wa yahsulu bi kulli khasyinin. Boleh aja selain siwak, wa yahsulu, dan hasil aja. Ha, bi kulli khasyinin, tiap-tiap khasyinin nang kasar. Sorban kasar. Kada nang anu tuh, misalnya kan siwak langka diulit nih. Nang sanak sudah kaingatan disiwaki jar Pak Ustad supaya dipermudah inya menghadapi sakaratul maut. Maka kuitan lah pulang. Kuitan, misalnya Kang Ujang melihat kuitan, nah, jar Ujang ini sekarang kuitan kok. Langsung aja ka Unjang, maambil kendaraan, tulak ka anu, Pasar Batuah Martapura, mencari kayu siwak. Nah, jadi kan bundaran apa? Bundaran pesawat, meninggal dah kuitan. Artinya kada ada kawa siwak. Wa yasulu bikulli khasyinin, suatu nang kasar, kain napa kah, boleh aja. Maka itu tadi caranya. Nang kada boleh itu, ha, lawan tangan. Wih, lawan tangan aja lah. Kada boleh. Nah, itulah ujar guru-guru kita, siwaka, siwaka, selain engkau. Siwak, siwa, selain engkau. Ka, kaf, engkau. Siwaka, artinya selain anggota badan kita, yaitu tangan. Kalau tangan makruh. Nah, itulah sebabnya ngarannya siwak. Ini siwak lah. Lain. Ini ngarannya kayu arak. Lain kayu arak nang minuman tu kan, anak lain. Kayu arak ngarannya. Nah, inilah nang di zaman Rasulullah, nang digunakan Rasulullah, ya ini kayunya. Nah, jadi ada sir, rahasia. Adakah lagi yang mau ditanyakan? Ah, tahu aja sudah, ibu-ibu ai. Lapah sudah buhan pian. Pina koler menyahuti. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala mengampuni dosa-dosa kita berataan, dosa zahir dan dosa batin, dan mudah-mudahan di akhir umur Allah beri husnul khatimah. Amin. Mati di dalam syahadah. Bi sirri Nabi wa ali Nabi wa ahli baitil kiram wa bi sirri surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', wa min du'ain la yusma', wa min da'watin la yustajabu laha. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha.